Welcome to Explore with Triple A. We are back on the road. Tide, wi de Bo Town City. Wi de na Shell Mingo rayt naw, ɛn wi de go Gundama. Yɛs, the village of Gundama, rayt ya na Bo Town. Dɛn tɛl wi se na 7 mayl frɔm Shell Mingo to Gundama, we wi wan tek una arawnd. Bɔt lɛ wi sho yu aw di rod tan lɛk frɔm Shell Mingo Junction or the intersection or the roundabout frɔm Shell Mingo to Gundama na Bo Town, ɔ yu wan se Bo City. Wi de na di nyu Kori Bondo Rod. Na de wi de so. Dɛn dɔn tɛl wi se as wi rich di brij, we wi krɔs di brij, wi de no se wi dɔn de insay Gundama. Dis na di Shell Mingo Makit, we yu bin jɔs de si jisnɔ ɔn yu rayt. Na di Shell Mingo Makit da wan de. It's Explore Triple A, right from the south. Yeah? Bo City, to be precise. Until wi ɔlrɛdi no se dis pat ɔf di kɔntri, na bayk na in bɔku na ya. Ivin do sɔm ɔf mi Bo fambul dɛn de tara pan mi se bayk nɔ bɔku, bɔt dia fambul dɛn, bɔt dɛn una ɛp wi wach ba. Bikɔs a gɛt mi brɔda we kɔmɔt Bo, se Triple A, wetin mek yu lɛk fɔ tɔk se bayk bɔku? Ivin na bikɔs bayk bɔku. Yɛs, a de layv ɛn dayrɛkt. Na so Explore with Triple A kin du. Wi wan tek yu stret frɔm Shell Mingo Roundabout, te sho yu aw wi de ɛnta the village or the town. Nɔ vɛks so. Na so wi de du na Salon. Dis patikyula Explore, na ka yon wi de yuz. Dɛn leta wi go yuz di bayk fɔ ɛksplɔ Gundama prɔpa wan. Dɛn se 7 mayl. So a gɛs wi nɔ 7 mayl yet o. If they are right. Wi gɛt vidio dɛn fɔ una na Bo ya. Wi kam a kɔmɛdi kɔmpitishɔn. If yu no Triple A, yu no se mi, a lɛk kɔmɛdi. Di kayn kɔmpitishɔn we wi dɔn wok fɔ una. Ivin do wi gɛt a very tight schedule, wi se wi fɔ du dis wan. Yu se, "O, na so di rod fayn?" Yɛ, na so i fayn o. Na so di rod fayn, Bo. John Tyre Estate, Bo, on your left. Wi tray fɔ gɛt a video of the stadium, the new sports arena, we wi yon Salon brɔda Babadi de du, bɔt unfortunately, wi nɔ bin ebul as the time of this recording. Wi de tray fɔ go de bak. Wi dɔn mek wi fɔs atɛmpt, unfortunately not. Bikɔs a lot of pipul kin tink to se, o, as una kin si wi de du tins dɛn, na so i kin bi izi fɔ wi fɔ gɛt aksɛs. Bɔt yu nid fɔ sabi sɔmbɔdi we sabi sɔmbɔdi we sabi sɔmbɔdi in Sierra Leone. Wi de tray do. Gondama, 5 miles, Kori Bondo, 25, Bandajuma, dɛn ɔl de ahead of wi. Bɔt na Gondama wi want fɔ du naw tide. Se fɔ drayv 50 miles an hour ɔ 50 kilomita. Sembehun Kokofele. Na so di sayn se o. Ɛn a biliv se yusɛf si am. It's Explode Triple A. We are here. The team is here. This part of the road, dɛn se 80 kilomita. An hour. A biliv se we wi rich de, dɛn mɔs wɛlkɔm wi to Gondama. Dɛn se na de di militri baraks ɔl de. Dis fɔs vidio, wi go jɔs sho yu di rod frɔm Shelmingo to Gondama ɛn mebi ɛn bak. Nɛks vidio we yu go si wi na dis eria, wi go sho yu Gondama prɔpa wan. Ya, na Gawula. Na Gawula wi de so. Yɛs, di rod ta. Nays wan. Trafik nɔ de. Less cars. Wɛl, fewer bikes. Dis wan, wi nɔ wan du voice over. Jɔs op se di AC frɔm di ka nɔ de mɔna yu, but it is what it is. Nɔ fɔgɛt se on the 2nd of January 2023, rayt na di Lester P intersection in front of the American Embassy, wi de mit ɔp 7 a.m. Explode Triple A ɛn in fans dɛn fɔ mek wi ɔl waka go usay? Go ɔp Lester Peak. Yɛs. So nɔ fɔgɛt dat o. Come join us. 2nd January 2023, 7 a.m. Wi ɔl go de de. Wɛl, i luk lɛk se there is a checkpoint in front of us. So a nɔ no if na dis de signify se wi dɔn rich. Gondama. Bɔt wi si checkpoint. Yes, sir. Good. Everything, sir. Fine. Clear, sir. All right. Good, good. Wi de pas bak jɔs naw, yɛ? So na so wi tek klia di checkpoint. Gelehun. Wi de na Gelehun, na de di checkpoint de. Bɔt rimɛmba, wi de go Gondama. Wi nɔ gɛt wan issue na di checkpoint. The camera was there. Wi nɔ gɛt wan issue, yusɛf si. Wi de du wi wok. Checkpoint na Gelehun. Bɔt wi de go Gundama. Ɛn a tink se wi go tray fɔ pas. Take a look at the motor car wey dey in front of us. There is somebody right on top of di lod dɛn. A biliv se yu de si di pɔsin. Ɛn na so i krɔs di chɛkpɔynt o. A nɔ no if yu notis dat. Na so i krɔs di chɛkpɔynt. Ɛn? Yɛs, sa. Sewa River Bridge. A gɛs na di brij dis we wi rich, bikɔs dɛn tɛl wi se as wi krɔs di brij, wi go de Gundama. Ɛn dis na di Sewa River Bridge. Modified bridge, one in, one out, ɛn wan wan len. Ɛn mebi bikɔs na insay ka wi de naw, wi go si mebi we wi de ritɔn. And that's how you have it right here na Gundama. Look the sign, Gundama. So wi dɔn rich sef. Wi go tray naw fɔ kam ɛksplɔ Gundama prɔpa prɔpa wan.